chłopak chciał pograć normalnie, a tutaj wszyscy trzech leberów plus z Nankiem to czterech. I kurwa nikt się nie nadaje lepiej, jakby się No dogrania. nie no, spoko, Nanek fajnie opowiada, nie? No. Ja tak bym sobie siedział teraz, postawił tego chłopka i tak czuł, co Nanek dalej godził, nie? Halo, halo, Ale witam gorzej, was co? serdecznie na strumyku, ekipa już jest i rozumiesz, fedrujemy po naszemu, Siema. znaczy ciupiemy po naszemu. Halo, halo. Ja. I rozumiesz po naszemu. Ej, amo nie mam pan już. Szkoda, że Gdzie wy ten, jesteście? że wcześniej live'a nie było Nanek, bo było tak czupane, Ja. fajnie, nie? Czy co? Chłopaki, może zróbmy pod ziemię z 2 razy przynajmniej. Ty, to chłopcy dobra. na imprezie No, to zaraz. ciupają w The Division, a ja się tak standardowo przed snem w koda. Nie zdążyłem z apteczką. Dobrze mi to idzie. No, nie. Wspierasz nas też. Wspierasz nas duchowo Ja. też, Nanek, to się liczy. Quickpull, Nanek, Kurwa, tak, to konkretny ja, facet. Quickpull, to jest joje. To jo. Ja, Ale twój wtedy. Janek. To załatwmy samochodzie. tych i lećmy na ten, do bazy i na podziemie. Tak, tak. Dobra. Szkoda Chłopcy, podjęcia pozdrówcie robić. pana Quickpulla. No. Padło mi tyło buzie, Zresztą co ją? Quickpulla. Pozdrawiamy Quickpola. No, chłopcy cię pozdrawiają. Wpadnij. Pogromy w koda. Dobra, lećmy na ten, na podziemie. Dobra. Dobra, W którą wyjazd. stronę tego burdelu. ciśniemy? O, No to wyjdzie. Do wyjścia i na podziemie. podwójne punkty są. Którędy tu Za są co? te bramki Za- kurwa, do wyjścia? za- No w co? kodzie są To podwójne jest punkty. najbliżej. Gdzie? Ja jeszcze ci... W kodzie. No. No. Gra. Ajajajaj. Także jutro Odin na 99,9% Zabójstwo będzie gierka. potwierdzone. Zbieżnie To śmiertelniki, spoko. by zdobyć Easy, punkty. siema, cześć. To w piątek możemy pograć w sumie. No w piątek pasuje do 22, ale możemy. Wtedy jest wielką przerwę The Division i pograć tego PvP. No to albo- wpadę do albo ciebie, nie kawę. wiem. Może w piątek rano. Ciul mnie Do zabił. Rzeszowa to O coś ty sobie załatwię Franco, przy okazji jeszcze. Kurwa, co to jest w ogóle takie kurwa świeci? Kurwa, kleryka. Znaczy... To Co są tutaj złoci. mi tu kurwa pali? Kuźwa. Granat. O kurde. Jebany. Ogniem mnie zgasił. Granat, uwaga. Ale mnie To jest, szpetnie. oni są na złoto, frajery. Co kod jest nudny? Quickpull, przestań, przestań. Przestań. Jak to Nanek mówi. Wiesz co, Wiecie co? jeb mnie, kurwa. Zamknięty zasobnik zielony, kurde. Quickpull, wiesz co jest nudne? To helikopter zostałeś? nazywać. No Quickpull, wiesz co jest to nudne? helikopter może jeszcze... Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Nudne jest, rozumiesz, kozanie u Dobra, to wyjście, Faroża. czyli tędy, To jest chodźcie. nudne. Tutaj panu. To już jedzie na helikopter? Helikopter, no Nie, bo nie, szkoda, nie. kurde, zielony zasobnik. Albo dobra, no chuj. Nie, spoko, mi to tam obojętnie. Czekaj, kurwa, tędy nie biegniemy. Albo biegniemy. Ty, Franco. Nie wiem, się zgubiłem. Jeb mnie, Ja kurwa, pierdolę, jakiś nożem. Prawie by labirynt go zabił. próbuję. To co, robimy podjęcie, czy nie robimy podjęcia? Ja chciałem kurwa pójść na to podziemie, bo zamknę zaraz. No dobra, to chuj z tym. Chodź na podziemie. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. Tutaj, tędy, czekaj. Weź się, obrać na mapie, bo ja się kurwa No, kółko oznaczyłem. biegniemy tutaj. Wyjście jest znaczone jest, no. No idziemy tutaj, już linki. Kurwa, gazem jeszcze idę. Kurwa, taka Kurde, piękna super, akcja, ludzie, czy wy to widzicie? Ja pierdzielę, odeszłych ich od tyłu i byli... No jest tu, o. Chodźcie tu. Kamil, pomóż mi, albo ktoś, pomóżcie mi. Chciałem ci Co pomóc, ci się ale stało? mam tutaj.
Kto mi tak ten strzela do mnie, że mnie zabiło? Nalot Azon jest w toku. Kontrolujemy bitwę. Coś takiego Właściwie, żeby różowe, dać a mocne. podpierać. O, plecak, jest plecak, dodaj. Zajebiście. Zabójstwo potwierdzone. Właściwie wstałeś? No, podniósł mnie Nadal poziom. Banshee. kryć się. Myśliwce Bo w normalnie gotowości. tak Daj mi sygnał kurde do granatami władowali, że nie miałem Ponosimy nic straty! do przodu. Zabójstwo potwierdzone. Zabójstwo potwierdzone. Jakie skróty, on to jest do nas. Mamy Ej, kurde, przewagę ja ogniową. wysypię, naprawdę, kurde, dzisiaj jakoś tak... Kurwa, to strasznie cool. Dzisiaj Estoń, Quickpol, co jest do dupy? Piękno gra. No trzeba umieć grać. Cel potwierdzone. Strzelamy do celu. Jebnie. Do dupy. Jebnie. I nagle jepnie na lekkie. Słyszycie, tutaj mamy podjęcie u góry, idziemy podjąć od razu? Ja dostałem papę. Siwy? Rzuć no tam strzałkę. Ach, kurwa. Pierdzielony. Masz, nie ruszę się. Zauważono jednostkę zwiadowczą O wroga. kurwa. Daj, podniosę zaraz. Gdzie wy jesteście w ogóle? Sytuacja się pogarsza. Bo się cofnąłem już do wyjścia. Zabójstwo potwierdzone. Przepar jak batonek leży, kurde się. A jest ruda, bo już mówię. Niestety nie widzę. Eweda zapiła. Ruda mi pomogła. Jebnie, kuźwa, mać. Dobra, chodźcie do wyjścia i idziemy na ten. Nanek ty chu... Na te podziemia. Odłóż. A wszyscy idziemy w tym samym kierunku, jak Nanek, jest za ty rudą. pierunie, jak ty tam grasz. No. Ach, pięknie, pięknie. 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 Pięknie, pięknie. Kurwa, jaja. No dobra. Pięknie, Kurwa, Tak nie mam z jest. tego wyjść. się Ale Nanek wrócić. trzeba... Musisz kurde normalnie ten... Ej, jak ja mam stąd wyjść? Podami. Co? Jak No ja normalnie, wysiądę, stąd do wysiądę? punktu. No to wyszedłem stąd, tamtąd, nie? No to jesteśmy przy punkcie. Ale tutaj No to może wyjdźcie się stamtąd, ze strefy, nie? No ale to się trzeba przenieść, bo nie będziemy biegać, ty nie? Czy jak? No to jest wyjście. wyjście nie ma. Ciąga ostrzał Tu wroga. jest. Kryć się. Taka jest raz. Zauważono Tam jest na wrogi górze. płomieni. Nie Górą. denerwować się. Nalot Azon jest No to pokaż kurwa Tomek. To Idę. jest drabina jakąś miał. Jebnie trafiło. Czy kontener. O, to pały szpetny. Bujaszki. Bujaszki. W ogóle nie z tej strony jesteśmy. Panowie. No ale kurwa, ale tak Warszawka prowadzi. No to padnij najlepiej i pójdź do punktu od razu. Jebnie, no co ja zajebać jak wyprawię? pies? Dobra, zajebie się, dobra, żeby nie było. Sam się mogę zajebie. ja to Normalnie zrobić? tylko przenieść się, nie? A nie idzie. Słuchaj, Quickpol, Peter, ma rozumiesz możliwości, żeby tak zrobić? Ja nie mam. Ja grom co mam. potwierdzone. A, na mnie to nie działa w ogóle, pa. Jeden na otwartym terenie. To, ma ktoś granat? Ja mam. To rzuć granat Też? pod rękę. Kurwa, nie ty. Aha, nie ta gra. Dobra. No. Dawajcie kurde granata pod rękę, bo się poleczę. Pięknie. Właśnie. Jeszcze jednego dawajcie. Znaczy nie mamy Co granaty? ty pedale, głupi, kurwa, będziesz lygą. No, na pewno. Kurwa się leczy, no ja pierdolę. A to szkoda tych granatów, ej. Kurwa szkoda, chcę się zabić, kurwa mać. Chcę się zabić. Ajajajajaj. Życie jest okropne. Ej, Nie ej, będzie kosek, kurwa, żebra. jakiego live'a? Nanek jaki live? Kurwa, chcę się zabić. Kto się chce zabić? No, Kamil, Ruda. Sama samobójców, kurwa. Słuchaj, to najpierw daj donacja, co ci pieniądze zostały, a potem się możesz zabić. O, idą, dobra, to oni nas odjebią. Pamiętaj, Tyle najpierw majątki? pieniądze przekaż, a Dalej, potem prosto możesz ku się ze sobą serce. robić co chcesz. O, już leży. Dzień dobry, do widzenia. Ja, szczęść Boże z Panem Jedźcie. Bogiem. No kurwa, Poddaję.
Dobra, padłem. Kurwa, chcę się zabić. Jaki szantaż, ja pierdolę. Jakie przekonanie do tego wychodzi. No. Kamil. No. Audition jesteś? Ja czekam na was pod ziemiami już. Przed O. podziemiami. Pod ziemiami, kurwa. Dobra. Przed Dobra, powiedziałem. dobra. Przejęzyczyłem się. No, dobra. Już jest. Okej. No, ten dzień dzisiaj śmieszny taki, naprawdę. No. No bo to tak się zaczęło to. Taki hi hi ha ha. Widzisz. No. No, spierdalam mi po ziemię. Dobra, ile do jakiegoś Auditiona, kurde, nie wiem co to To, za typy. pocie No, grać sobie. poda. Audition. No, nie mam sił na nic. A w ogóle nawet... No, zaraz pójdę spać pewnie, kurde. to jest zaraźliwe wasze ziewanie. I to z każdej strony świata, nie? To dobre, nie? Bigpool. A jutro jest ten, nie, jutro nie, w piątek ten Black Friday, ej, te słuchawki muszę sobie znaleźć, może sobie znajdę gdzieś taniej, kurwa. Słuchajcie, Kamil, bo ja ci padał, nie? No. Że najpierw możesz donację dać, a potem się możesz zabić, nie? Bigpool mi pisze, czy by mi nie było głupio biorąc ten hajs. Nie byłoby, nie byłoby mi głupio, bo tak rozumiesz, by to wziął ZUS. Chodźcie. Ale, Czekaj sekundę. Te chuje mają już, rozumiesz, kubki marmurowe, już nie godą o parapetach ani Prawda, to schodach, prawda. a ja by se troszkę pieniążków nie mógł szkubnąć? ale jeszcze, ale... Normalnie tak Kamil, uczuciowym jesteś człowiekiem, przywódcą. że nie służy. Je mnie nie? plecy Dobra, już nie będę Danek. gajem, poczekaj. i ciulu. Szacunek, nie? Żeby być uczuciowym takim, kurwa, człowiekiem, nie? To jest- Szacunek ulicy. Dobra. Czekaj, tylko ammo sobie wezmę, poczekaj, bo mnie ją. No to dawać, Ruda, wiesz, bo się Ruda, uruchomiłem. ty, kurwa, normalnie coś kombinujesz, te. Wołaj, gdzie mam iść. Wołaj, gdzie mam podejść. Nie mnie Nie, pedał. Co za pedał? Chodźcie tu, do windy, do windy. Dobra, do windy. Hopy. Jakbyście wiedzieli, jakie tu są pedały w tej grze. Ksiądzy. Tylko nie zapomnij tego, siwy. R3 kliknij teraz. O, prawa, lewa. No, prawa Jest dała. Prawa gała, no. Prawa gała gałgana. go. Cicho. Ej, a Ruda się przebierze na weekend? Co? Ja By było za blondynka się przebierę. Nie. Zabójstwo potwierdzone. Jeb mnie. Co za pedał szpetny. Boże, ale ty jesteś Ja kurde. wiem, Znanek, tylko by pedały jebał. Ja pamiętam jak on na początku nagrał streamy. Chłopaki, nie klnijcie, tak No, a teraz jak panują mnie, nie A wolno. pierdola to już tyle. Nie, to bo tak. Je. Kurwa, chłopie, tak, żuberka Tomek, cenzury, tak kurwa. sknyli mi ten stream, No. tak skurwili go, że to się w głowie nie mieści. Chłopie, tyle kurwów padło, rozumiesz u mnie. Ja powiedziałem, kurwa, on, no mógłbyś inaczej, nie? Ja to Raz na pamiętam jakiś czas, jeszcze. Ja to pamiętam na początku. A, jak to pierdol właśnie już to. Było to, no. Danek było, no. Mógłbyś inaczej trochę to się wyrażać. To już teraz pierdol. Tu widzowie, wiesz. No, tak jest najlepiej. Ja uważam, że to najlepszy live, najlepszy tutaj chyba stream jest, nie? Z takich, wiesz, bo to wszyscy się zawijają normalnie. Ciul Każdy chce, mnie to boli. jakby się dołączy. Nie? Fajnie jest. No ja, no fajnie. Co to ale była te- wojna? Dopóki ale- mi konta nie ej, zbanują, ale to te ja palenie- fajnie, no. Ej, Słyszysz? Mgły wojny nie włączaj, bo to jest właśnie bez tej mapy. myśmy świat Kurwa, piąty ej, zostawił, pójdźcie bo sam, teraz pomóżcie akcji- mi do cholery jasnej, a nie tam jakieś pierdoły krocie. No, no. No, ja wiem. Gdzieś mi godą. Wiesz, jak ciężko się szuka ich w okopie. Granat. Jeb mnie pedał Ogólnie to już nie powinien szpetny, mieć super obesrany. problemów, kurwa. Kiedy jest? 4. Co za obesrańcy.
Jako górnik, przepraszam. A czemu mnie tam nie mogą do pociągu puścić? Konfigurują Ty operację. małpo szpetno. Co za... Chłopaki. Tomek, No ja mam słyszałeś to? ładowanie. Nanek ci mówi tym małpą. Nie Tomkowi i no tym padarastom. Ej. Ej, nie ten. Co, waliło cię? No, stoję przed pociągiem, piszę brak przygotowanej operacji, skonfiguruj operację. Uuu, Nie to cofamy waliło się. się. Dowództwo zanegowane. Poczekajcie, wychodzimy. Myśliwiec nadlatuje. Tak mi się niedobrze zrobiło. Ja w ogóle ty, aha, dobra, ja już czaję. Czekaj. Dobra, wywalił z grupy, no. No faktycznie No. jesteś tam. Kurde, nie umiem Dobra, go dołączam. ustrzelić. Panie Boże, A mogę się proszę. teraz zaprosić? Można Proszę, cofnąć jakoś? zwycięstwo. Nie, nie. Ja. Zwycięstwo na tej No mapie. dobra, to idźcie tu. Tak, A ja mam z czekam. tego wyjść. No nie, musimy To przejść na jest- koniec. No, to przejdźcie Nie, to to. musimy grę wyłączyć, poczekaj, wyloguj się. Jednostkę zwiadowczą. Nie, no tyle zamieszania nie do bruda. Został. Dobra, wylogowałem się. Zabójstwo potwierdzone. Dobra. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Wrogi pakiet wsparcia. Wróg nie może do niego dotrzeć. Online. Już go smyczą, już go chwyczą starą drugą kuboczycą. Zauważono jednostkę kontrwywiadu. Słucham cię, Tomaszu mój, powiedz Wytrzymaj. mi, co cię Zauważono boli. jednostkę zwiadowczą. Mam ketonal, może pomoże Poczekaj, ja ci. muszę... Idzie się, Jebnie pedał szpetny. zaszalejemy. Nie wiem, czy ja długo posiedzę, kurwa, dzisiaj wcześniej. To się legnij do tego, jak nie umiesz siedzieć. Nie, bo jeszcze chyba do... Chcę chyba krapą za chwilę. No lepiej, ja No. leżę, zostaję gdzieś leżę. Ej, silne pociągi, tylko jakichś chłopaków w ogóle nie mam, że... A co ja mam Dobra, robić? Ja czekajcie, stoję przed włączam już pociągiem, tego. kurwa, idę. Ej, Kamil. Kamil, mam sprawa do ciebie. Wylogować się musiał. No. Weźmiesz bana za kurwa? Bo Quickpull mi chce wrąpać. Kurwa? Świat w powietrzu. Ładne, że kurwa. Weź go na siebie. Tomek, pomożesz mi? No, weźcie se go na pół. No, Weźcie se go na pół. kogo? Bana za, Ale kogo? za kurwa. Pana, Jeb. Bana? No, bo Quickpull rozdaje bany. Dobra, odliczam czego, bo ja się nie widzę, ty się logujesz? No czekaj, Sprzęgło właściwości. tak, loguję się. Obszar ostrzału ustalony. Coś To mi Tomka tylko mogę dołączyć, Tomka dołączę. To Tomka dołączę. A nie, bo Tomek jest jakimś kurwa bitą, kurwa piwu. Ja nie wiem co to jest. Ach, to ty mi szmato skoczył szpetny. sam. Co robię? No to ja Czekajcie, dołączcie do mnie zaraz. Tylko wbiję. To nasz dzień. Ale to będzie 5. poziomie, nie? Pakiet wsparcia jest Światło. No, broń strefy zrzutu. dobra. To ja dołączę do... Dobra, czekam na No zaraz będę. Zabójstwo potwierdzone. Ej, ten Wito, powiedz temu Witowi, żeby się pożegnał. Ja to poczekać. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga. powiem temu Wiktorii, Może Mam być- ci wypierdolić, czy sam się pożegnasz, nie? że Co tam się do diabła Ej, stało? Wito! A jak się mówi po angielsku, Kurde. że nie chcę? Jednym punktem, panowie, jednym punktem. A skubańcy Widział cię, strzelają. motherfucker. You talking to me, black? Ej, Mają to po Ej. niemiecku, to po Ty. polsku i po rusku. Ginter, you talking to me, Idzie kurwa? na chuj. Muchy na geniach, blядь. Zasza. Wiktor, no problem. No. Wiktor się wkurwił i poszedł teraz. Ja? Ja to pierdolę, Już. że go nie znam. Się loguje. Ja go nie znam, nie będę z nim kurwa grał. Poza tym, jaki chuj, że on się to wbił do mnie, to chyba musiałem mi to guzik przytrzymać, że się zgodziłem, tak? To jaki Wiktor? No. Nie, Vito jakiś, 799. A może, Czekaj, to nie tak kurwa to chciałem... ej, a czekaj. może to jakiś mój Nie, kolega, tamten- ej. Albo widz. Co byście zrobili? Ty mi się podpisze. No. Tak się nie robi, panowie. Siema Peter. I... Dobra,
Kurwa. No to jest wbijaj, siło. Peter, to Odbierzę na górę, wbijaj, to moment. wbijaj, będą grać, rozumiesz, do rana, potem pośpię 2 godziny, nagram kolejny odcinek i pójdę do roboty. I wejdziesz na szykta i kurwa, ja to jedno po południe. A wy jesteście na górze wszyscy? Nie, Tak, ja na górę jest, idę i jest na dole. ten. Gdzie ty Łukasz jesteś, na górze? No moment, na górę wyjeżdżam, 3 razy mówiłem, no. Ach, to kurwa, ty mów tak głośno. A ja na dole jestem tutaj. No to Ale wyjeżdżaj gdzie na na górę. górę? Shiftą dopiero wyjeżdżaj się- na tego. Tomek, i powiedz mi, co się to podziało? Tak. Kiedyś my w The Division grali. Teraz chłopcy mnie No. wygryzli. Nie. Kto cię wygryzł? Nie wiem, który nie brał, palcem wytykał. Ty nawet to ja spierdalam to Nie graj. no, graj, Józef, koda pogram. Testing. No, Zabójstwo Testing, potwierdzone. grajcie chłopcy, Daj z chłopcy, siebie wszystko. testujcie. Ej, nie, to w piątek możemy pograć, a Ja, nie. chłopie. We... Ej, poczekajcie, w No. piątek możemy pograć Dobra, w The Division. dobicie do mnie. Kamil, No. Kamil, Sorry, nie The Kamil. Division, Wildlands. Ej, to w piątek skończymy No. Fortnite'a, okej? Okej, kampanię, dobra, już jedziemy ją, w lewo. W lewo. ja nie mogę dołączyć do Auditiona, nie wiem czemu. Ja też nie No mogę. nikogo nie Bo mogę. a na górę wyjechałeś? Tak, nie jestem mogę na wyjść górze. nawet, czaisz? Ja Ale nie nie, mogę. Tomek, wyjechałeś na górę? Bo ja dobijam Nie, nie. następnego. Ja nie mogę Wyjdź na do... górę. To wyjedźcie na górę. Jadę. Kontrolujemy. Ale to przyjebany polu, dzisiaj, nie? to strasznie lubię. Strasznie. Jebany. Ten live nanek, w ogóle wyłącz ten live nanek. Wycisz nas, nie, bo to wstyd. Zero koncentracji. A, żaden nie widzi, co wy robicie. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu, fra. No. Mhm. Ładuj w ty. Ej, ale no kurwa, nanek, no trzeba będzie coś tam wymyślić, żeby razem pograć, wiadomo, nie? Zawsze tak widzisz, fajnie mi to... I tam ten Ghost mi się tam odpowiada, żeby grać, i tego Division też super mi się gra po ekipie. No, Tak jak teraz jest, Wildlands naprawdę. spoko, kurde, właśnie musimy pograć, żeby tylko kilka dostanie tego Łukaszowi daje i w piątek można nas przywalić. No, tylko siąść i tak wszyscy Filmowy się graczu, skupią. o siema. Siema, witam cię serdecznie, jak ja cię dawno nie widział. Cześć, pomacham ci. Ciekawe. No Tomek, Dobra, odbierz wyjechałeś już? Tak, tak. Straciliśmy przewagę. To dołączaj do mnie i ja zjedziemy na dół i... I kurwa, ja lecę, dobra, zobacz, dołącz do grupy, dobra, Spoko. super. W ogóle ja muszę odcinek. Dobra, gitara. Jestem. Filmowy graczu, Jest. Na dół, ja muszę panowie. obejrzeć ten. Dragon Balla, bo jest nowy odcinek. Idziemy. Arek, jesteś? Dobra, Ale- no to chodź, chodź. Jestem. Okej. I naciskamy wszyscy zaraz. Ty Nanek, gdzie ty Brawo. oglądasz Dragon Balla? No? Czekaj, Dobra, prawa gałę, raz, klikaj. raz, I prawa gała. 2, 3, jest. Ej, nie wiem, czemu tu Tomek zawsze To odlicza? nasz dzień. Nie wiem, kurwa, nie wiem. Cześć. Tam podnosi, raz, dwa, trzy, kurwa, nie da rady. Anuję. Kurwa, nie da rady. No bez kitu, nie? Ale to mnie tak jakoś ostresowywuje. Tak czuję, że wiesz, kurwa, bo to takie postaranie było, żeby cię podnieść, uratować, kurwa. A tutaj mi się nie uda. To, Och ty Tego Franco, szpetno. ale to Chorą śmiesznie grę? wygląda. Ale tam Raz, na przykład dwa, to Francy tam grają. Ej, obejrzyj. Ten gnój obesrany mnie przez ściana zabił. Niech mu się baba z cyganami puści. Ja. No a co? To najlepiej już bez. koniec. Petny. Na dywanie cygańskim jeszcze. No. To tak się nie robi. Niech ten, niech Zenek mu zagra. Stary cygan. Ciaba. Trzeba raz kamerę. Kamperzy obesrani, jak ja nienawidzę kamperów. Zasrańcy, szpetni. Chwilę chwały. Takie obesrańcy, opie. Oni, rozumiesz, w pieluchach siedzą. Mina gotowa. Jemnie gnój. Prawa matka syna. I teraz No, na powinienem razie, normalnie easy. iść, tak? Trzymaj się. Czekajcie. Ja lecę. Lecę, bo chcę, No, chodźcie. bo Wszyscy tutaj. życie Dobra, jest jedziemy. złe. No i teraz poszło ładnie. Lokomotywa. O, siła. Nic mnie nie zatrzyma.
wsparcia! Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Patrz, ja ich od zadku. Od zadku i kijem w dupę. Tomek, No. ty masz te czekolady jeszcze, te co miałeś robocze? Nie słyszę, co? Tą czekoladę, tą gorzką? Nasza chwila A chwały! wiecie co, Goską? panie, ja jutro dopiero będę po 22. No. To potwierdzone. Dobra, chodźcie panie. Czekoladę czy mam, kurwa? Siebie? No tą co... Jeb mnie granatem. No chyba tak, nie wiem. Są goście? O ty gnoju szpetny. Lupa Parszywcu. mi się przegrzała. Lewa. Tam jest jakaś... Siema Tiger. Witam cię serdecznie. Jak tam napój? I kurwa padłem już. Ale jaja. No bo tu jest Dobra, trudno. idę. Ej, jebać. Nasza chłopak. Trzeba się chować. Ja się nie chowam, kurwa, ja Kurwa, biegam. ale wpierdol, snajper. Ty, aj kurwa, strzelam do gościa, gości nic. Filmowy graczu, słuchaj to teraz. Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. No. Ty, Nanka można by było wziąć na ten, na wesele, na tego... jak- Zawodzi reja. Zawodzi reja. Chłopie. Ja kiedyś miał iść za księdza, ale mi odradzili. Chłopie, do tacy by tak, chłopie, jak ja by koza nie pierdolnął, to taca by przebrało. Dajcie dotacja. I lajka, kurwa, w górę. I lajka, kurde, i suba. Nie, ale poważnie, z ręką na sercu, chłopie, jak ja by tak ten... Jul, co to było teraz? Tam gdzie jest Nanek, tam psy dupą szczekają. Tarara. Tam gdzie jest Nanek, król nasz YouTube'a. On siedzi, napierdala mi dziś słowa. Ty, Kurwa, A do człowieku. tego, to na pewno wam mówiłem chyba, nie? Jak ostatnio wracałem właśnie z Krakowa, to koleś, który czyta rozkłady autobusowe, zamiast kurwa... A nie, no, sorry, mówię, babeczka, to tak babeczka, sztywo jak w kościele czy gdzieś, nie? tak, babka siedzi. Niech będzie słowo i autobus Babka tak, autobus powrotny 15:40 z peronu drugiego, do Rzeszowa jedzie. Kurwa, skóru, ja chyba skóru tam wsadzili te. O. Ja was szukam, a wy zaginieni w akcji. Nikt za was nie będzie dziś strzelał, bo nie ma magazynku. Niech ktoś mnie podniesie. Podnieście Bo- dzisiaj Tomasza, bo on jest potrzebny. Ja kupuję. Nie no. O kurwa, zielony dostałem. Donacji niech będzie dzisiaj moc. Rzucam bombę Azon! Niech będzie moc donacji. Rzućcie mi donacje, Góra. widzowie kochani, a wasze grzechy zostaną Lanek? rozgrzeszeni. Nanek, ja to pierdolę. Niech Ja to ciupa pierdolę. nie będzie z Nie, wami. Nie, refren już tak. Wszyscy widzowie są subami Nanka. A się kurwa, Radio Maryja streama zrobili. Rydy nam Ryzyk tam, suba zaraz daje. no, normalnie do wola ty powiedział. Zwiat szuka celu. A filmowy gracz posikany ze śmiechu, bo nie umiesz trzymać. O, jak ja Nie tylko ma puszczę, złego, ja pierdolę, no to- co na dobre nie Co na dobre wyjdzie. nie wyjdzie. Moi kochani widzowie, zostawcie suba. Donacje chętnie przyjmę. Na dół musimy iść, chłopaki, na dół. Wszyscy Gdzie ruda poszła? Ej, to są Byście przypadkiem ministrantami nie byli? Nie, ja zawsze był Ja grabarzem. byłem. A macie przedziałki też od tego? Ja zawsze Snickersa dostawał po kolędzie.
A mi się raz przypomniał, jak miałem kolędę i pukamy tego, czy Pukacie? przyjmie, no księdza po kolędzie. Słuchaj, kurde, i otwieramy, a tam studentki dwie nagie otworzyły drzwi, chłopie, kurwa, nie? I parówy twarde. Po kolędzie? No, mój, no wiesz tam tego, że właśnie wiesz, kurde, że pytam się, czy przyjmą księdza, nie? I tak pukamy, a to dwie studentki nagie drzwi otworzyły, nie? A wtedy ile miałem? Ale jak 12 miałem czy- przyjąć tego księdza? Jak nagie, ale cycki Ale- ci peczka? No wszystko tak, no bez niczego, no. Co my mieliśmy też w bloku? Jak przychodziła kolenda do nas? Tośmy czekali, aż ministranci wyjdą, nie? Nadciąga I ostrzał w wroga! piwnicy żeśmy napadali. Ej, ale kurde, takie studentki by se obejrzał. Takie ciało. A ile ty miałem? 15 lat, kurwa? Ej, powiedz, słyszysz, te. I rozporek utargany, co? To. Przyznaj się, no. Kurwa się dalej. Będziemy musieli Nie, ja się zamyśliłem. nową ksywę będziemy musieli wymyśleć niedługo. Prawie to jest Kurwa. poziom świata 5 trudny. Miałem też ambitny, ale zwątpiłem, także... Nanek będzie miał, kurwa, ksywę proboszcz. Proboszcz? Wikary. Zabrze, nie. Proboszcz Zabrze, nie. Albo Kochani tak samo, Romek, widzowie, kurwa, nie Tomek. słuchajcie Kamila. Zły duch opętał umysł jego. Dajcie donację, a wszystko będzie Lanek, ja bym chciał, ej Lanek, ja bym chciał kurwa wiedzieć, co twój kurwa ksiądz powie w niedzielę na mszy, jak tak Ej, ja ci powiem tak, w skrócie, po moich takich bardzo dupnych urodzinach ksiądz nas wygłosił z ambony. No. No, widzimy ten list? tego Pado, nie nie przystaje wiem. to młodzieży, żeby obrzygać na Ale dożynkach wiesz, co ci powiem? księdza. Weź ty Nanek sobie, kurwa, psalm zaraz w necie wyszukaj, zaśpiewaj, kurwa. Po co? Jak to chyba przejść? No tędy, przez Tędy ogień, przez zjaraj ogień. się. Ale po Jaraj, co? No. Kamil, po co? Co? Po co nogi się nocą? A wiesz o co chodzi? Czy idziesz, czy chodzisz, na jedno wychodzi. Ja pierdolę, ale to przejebane jest. Ja nie powiem, kto to kazał mi taką grę odpalić. Widzowie, Znaczy, zostawcie donacje, a wszystkie będzie chować się. dobrze. Trzeba ten No. rozwalić. To. Ej, słyszysz, Jankę spisał tak, Nanek proboszcz, Audition Kamil ministranci. I po sneakersie na łeb. no. Ja nie mam przedziałka, proszę bardzo. Ale nie martw się, sneakersa Ale masz dostaniesz. idzie przydziałek. Takiego czarnego, miłego proboszcza. No. Tego proboszcza. Zabijaj wrogów i zbieraj Na misję, no chuj specjalnie na misję przyjechał. No, na misję. Także wypnij dupa. Koniec, taka misja Ej, jest, to. widzowie, mam do was zagadka, muzyczna zagadka. Ej, co to jest za piosenka? Nie, co to jest za piosenka? Jaka to melodia? Macie zagadka, dowejcie. Słuchajcie melodii, cisza, ale cisza. Teraz musicie być cicho. No. Tum, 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 dum, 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 Golec. dum, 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 dum. Już. Zauważono Tururum, dum, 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 tururum, Zabójstwo potwierdzone. jak mnie pierą, jak oni pierą, żaden Jak mnie kurwa piecze, nie kurwa. wie.
Tomek, zawału dostaniesz Ja nie siebie. mogę, kurwa, nie mogę. Ja nie mogę. Pororom, pom, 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 di, di, di. Gin chuju szpetny, kurwa mać. Tam jak ty kurwa na trzeźwo to naprawdę jesteś jebnięty, a po pijaku to naprawdę odpierdalasz pewnie. Nie do wytrzymania. A po pijaku nie do I ty wytrzymania. mnie zapraszasz Kaś kuźwa w góry. Ty się zgupi. Ty się zgupi, normalnie ty się zgupi. Ty się kurwa głupi. No. Jebnie! O ty świnio, aż Nie, mnie no normalnie to w jest, kicholu. A, tak mnie w kicholu zaświniało. Ja mam taki wybieg, że to jest koniec. No. Lanek. In the night Dzisiaj masz normalnie u mnie. I see. Tak, Taką Danek, amunicję. zapraszam cię w góry. Są na balkonie wieży! Stay by me. Nie mam O, amunicji. stay by me. I patrz, żaden nie zgadnął co to była za piosenka. Jeszcze raz. Du du dum dum. Du du dum dum. Du du dum dum. Kurde. Du, du, dum, Dobra, to podnoszę się. du, du, dum, Kurwa, nie mam amunicji. du, du, Mam Ja lutę. też. du, du, dum, pum, No to już końcówka, panowie, musimy wytrwać. po, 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 Dobra. po. Kamil wyciął O snajpera. ty na świnio, teraz. w plecy. Cicho, Kurde mi. mi wpierdol. Zwiadowczą wroga! Tak sobie Ała, zrobiła. kurwa. Ej, to nie, po co dostałem fleszem, kurwa, aż mi kurwa oczy zabolały. Jebana. Wrogi pakiet wsparcia! To Wróg jest nie jakiś może do ten, niego nie? dotrzeć! Chuj się dziwo, że kurwa dzieci padaczki dostają przez to. Bary. Tam on był. A tam zeskoczył. Co on zrobił? Aha. Takie buty. Gdzie ta maszyna taka? Dobra, ty gnoj. O, ty świnio. Bomby zapalające! Kurwa! Boże, ej, amo nie mam. Zabójstwo potwierdzone! Ej, nie mam kurwa. Filmowy graczu, powiedz mi, co to za muzyka jest. Du du dum A dum, snajper leży. du du dum dum, dup dup dup, Następny, biorę go. dup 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 dup. Gonię Tego go. nie kurwa. wiesz, bo to To jest amunicja. No nie bądź ruda taka zazdrosna. Ty jesteś ruda. Zielona ruda. Tararara. Ty jesteś A tu ruda, silnik się da, też nie na odzywał, no? pewno ruda, da, zielona ruda. A jest ten Heister, kurwa. A teraz rozumiesz killer on the floor. I piecu stoła, lupnioki grzoła, a Jonio majt, a łuna się śmiała. Rozumiesz to? Oj, Ruch koło wozu komunikacyjnego! No, obejrzyj. Obejrzyj. Ja zaraz idę. Du. Pakiet Janek. wsparcia jest w drodze! Broń strefy Teczka. Jak nie umia, dobrze umia. Filmowy graczu, słuchaj. Tu tum tum, tu dum dum, tu tum tu tum. amunicja. Tu tum. Amunicja, hurra! Dobra. Pakiet wsparcia jest w drodze! Broń strefy zrzutu! Jebaniec. In the night. Asking. Komunikacyjny zauważono wroga! Co ty za dyma? Ja muszę się napić głowy. Bami. O, z tym bami. Salwa O, przeciwlotnicza w toku! Czyścimy Ten niebo bami. Ejzo! Ten bami. Tym bami. O, z tym. Dobra, hopy, chodźcie tu, bo będziemy otwierać. Hop. Oddałem.
Myśliwce na O! podejściu. Oddałem tej kurwie. Zielone. Oddałem. When you came, did you? Oh. Ale ty wiesz, nawet że jeśli rano wstałem, to kurwa nuciłem ciebie, jak ty śpiewasz o tej córce kurwa grabarza. Tylko grabarze. Nuciłeś sobie namka? Tak. Naprawdę, wstałem rano, kurwa i w głowie namka miałem, kurwa, jak staram to śpiewa. Normalnie. Jestem. A ta stojąca chwała rozumiem tylko z tego, że chciało cię sikać oczywiście. Oj, szpetnie. Szpetnie. O fuck. Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie Otwórz widzę. oczy. Audition, oczy otwórz. Powieki masz zamknięte. Coś mi flashbanga. Nieprawda. Co Uwaga. tutaj? Żółta. 3. Dwa. O dobra. Sorry. Chciała mi flashbangiem poczesnąć. Nalot Azon jest w toku. O jak pierdol. Lazar, ma kurwa, chodzi podnoś się. Ciki ci bary. Wsadzili mi walwary. Zabójstwo potwierdzone. Ja się nie boję. Poszedł wojsko. Kurwa wypierdolę. Ja się nie boję, bo jest już ciemno. Ale cię zeżarli. Balkon Stare pierwszy. emeryty. Zauważono wrogów. Fuck. Jebany twój stary montuje solary. Kurwa, mamy. Potrzebujemy wsparcia. Montuję solary. Jo jest z węgla stworzony, ja! Spierdalą atomy, ja. Medyk. Jakby ktoś chciał całość Ja się zobaczę. piosenki usłyszeć, Wygrywamy to się walkę. nazywa... O fuck. Ciupiemy Nie, piosenka się... to jest The Miners Energia Odnawialna. Ciupciamy po naszemu. Jebnięty twój stary, Chciałem. montuje solary. Straciliśmy przewagę. O kurwa, o wy chuje. Jak wyście mogli przewaga stracić? Wy pedały głupie. Jebnięty twój stary, montuje solary. Waga, wybuch. Jo jest z węgla stworzony. Ja musiałem to podnieść. Ja. No. Chwile trwały. Czekaj, chyba nie tutaj, nie? Pam, pararam, pam. Gdzieś, Granata mu jebnij, a ty go zaszczel. Pararam, pam. Ty mnie Kurwa. też zaszczeli bardzo pięknie. Pararam, pam. Pararam. Tutaj. Jak ja śpiewam, to ja pięknie grum. Wolni oficer. Ja wiem, filmowy Zawsze graczu i będę to jest bronić, prawda i kurwa. Sebda teraz nucił. Filmowy gracz stwierdził, że jak ja se śpiewam, to lepiej grom. No? Obejrzyj. Obejrzyj. Ja nie mogę i rozumiesz i Obejrzyj obejrzyj. Jak to. to Nanek mówi, to mi się morda. To mi się kurde morda Ginty, cieszy. ale obejrzyj to ino. Patrz Świetnie się dziś spisaliśmy. Medyka bierz tego, kurwa. Paweł, Wiktor Paweł, witam cię. A czekajcie, ja zaraz przyjdę i da się wyjść. I piecu O kurwa, leżę. O, Kurka grabarza, podnoś mojego kompana. no dankę. O kurwa, tam są z tyłu. Kurwa, padł mi wibruje. O. Kurwa, nie wierzę. Dobra. Ty naprawdę na tej fali jest trochę więcej, nie? To podziękuj to Łukaszowi. Ej, Mm, nie musicie oglasków bić. no, przejdziemy Ale jest zaraz fajnie. tu, nie? No. No kurwa, zajebiście. Dajemy radę. Jebę w tego pedałą, kurwa, żyje dalej. Muszę się podleczyć, kurwa, bo mam lipę.
Jestem pełen mocy. Halo, jestem, słyszycie mnie? Man down, man O, down. moja ulubiona mapka. Nawet zaraz se cygareta do gęby widzę. One down. Paweł, Siedzimy Wiktor, teraz, a Wiktor, mam Paweł. Panie z rozwojoną jaźnią, czy Ostatni ty z gość. nami dłużej To jest jakiś bosik, zostaniesz? widzę. Filmowy gracz napisał, to chyba... Uwaga, granat. Chyba zaraźliwy. Radio Maryja. Kto sobie nucił Radio Maryja? Na moim streamie. Na moim. A nie znam ludzi, którzy to robili. Najlepsze radio to jest Radio Express albo Radio Piekary. Rady piekary. Bo wywrzakę to dupne. Najlepsza śląsko zupa to zupa bruzupa. Ale mam pierdol. Kamil, jadłeś kiedyś bruzupa? Nie, Nie, no. się A, wytrzymał. wodzionka jadłeś? Wodzionka. Ale dobra. Jadę wyziąkę. No to bruzupa to jest. Ale lód. Ponosimy No, straty! No to dobra, to widzisz. To były lobby, no. Zabójstwo potwierdzone. Lód jest zajebisty. A bruzupa najsmaczniejsza. To nie jadł nigdy bruzupy, nie jest hanysym. Dziękuję. Brązupa w poniedziałek, a w piątek... Skrzynki nie ma tutaj żadnej, poczekajcie. Jest, tu jest. O dobra. O kutwa. Jaka Łobejrzyj. snajpera, Kurwa. Łobejrzyj to. No. Możecie podziękować. Tak, fajnie, że to ustaliłem. Dziękujemy. A Kamil już narzekał, Kamil już narzekał. No bo chujowe to było. Jak chujowe, chłopie, już jaki lód dostałem? No ja właśnie chujowe dostałem. No ale już ta ruda zadowolona, jak już ta paczkę dostała, to wie. Ruda mówi łobejrzyj Ja. to i kurwa nie widzi. No. Ruda ma nogi. Kurwa, zabił mnie. Potrzebujemy wsparcia! What the fuck? Drapieżnika, Ej, kamizelka. No dobra. czemu ty Wypuść mnie. dręczysz mnie? Ty kurwa. Aha. Tylko grabarza Dobra. i wspominasz, Otwieram wam. jak twój ojciec Pociąg. słuchał ziemię na mój grób. Zabójstwo potwierdzone. Jebnie, kuźwa mać. Ja tu miał wygrać na tej mapie. Pany, co jest... Co, jeszcze raz robimy, czy... Nie, idziemy na koda. Wszyscy idziemy na koda, razem gramy i rozwalamy. Wrogi pakiet wsparcia! Wróg Ej, nie może pójdźcie do na niego koda. Nic nie znaczy. Nie mam koda. No to kupcy. Chyba, że mi kupisz. Ja, kupię ci jak dają donację. Patrz, że zbieram na kola dla Audition'a. docelowo samolot kontrwywiadu wroga. Cornichon. Odwołać loty zwiadowcze, aż nie może Cornichon, Cornichon. Wiele imion ma. Cornichon, Audition. Wiele To mam imion twardego ma. góra, nie tak z miękką fajkę Nie, jak ty. wiesz co? A wiesz co, tak źle mi się skojarzyło. Audition, Cornichon, wiele imion ma. Ale Pała kurwa ciągle taka samo ma. Ra, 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 ra. Pała taka Twarda jak słup. Są na drugim sama. pokładzie! Ja pierdolę. Tomek, ty naprawdę chciałeś, żebyśmy kurwa do Niemiec przyjechali do ciebie? Co? Kieremotyka. Siekiera, Fajna motyka, fajka, a ta, na ta, wprost ta, zmiękła ta, fajka. ta, Ja no to tam spoko, nie? Ja przynajmniej wiem, jaką oborę otworzyć, nie? Chłopie, chleb zaraz otwórz, rozumiesz? Tam do chałupy ich nie kludzi, no do chleba. Na pewno na chatę nie A biorę. przez nie opie. Daj tam byś świnie do chałupy skludzą. No. No tam, myśmy dzisiaj już z Siwym gadali, że w razie... Rozumiesz, by się tak chlewik. każdemu chciało wam przyjechać i byśmy tam kurwa porządzili dobry weekend, Jezus, chłopie. to... Ty to se tam ubezpieczenie miejsca na są, chałupa nie? To wykup. tam Wyrzucimy tam takich kurwa 2 ciapatek i mamy za No. dla nas.
To nie mam. Nie o to się nie martwię. Nasza chwila chwały! Patrz kurwa ten, ważne żeby tylko kurwa internet był i więcej. I dobra zabawa. I grube Wi-Fi kable takie dupne. No, co mówię. Ciul mnie zabił, Hama to pedał nawet jebany. z 5 do 6 konsol załatwili, także jest na czym grać też, nie? Monitory by były czy coś. I chuj, można fajnie siąść sobie do stołu wszyscy i jakiś konkretny mecz, W kambuzie! konkretną gierkę jakąś pograć, nie? Usiądźmy do stołu, będzie pełna draka. No to W naszym stole jest najlepiej. Ten. My gramy do rana. Janek, ty rano do roboty. Jo to dupcia. Jebnie zabił z boku. To taki... Jutro taki pierdol w pracy. Co? Kurwa, dupcy? Tak? Ty kurwa moja robota dupcy? Słuchaj, robota je do biednych, szkoła do głupich. No. Pamiętaj. Jakbyś się mądry urodził, to byś do szkoły nie chodził. I tak. Kontrolujemy bitwę! To co panu, jeszcze raz, czy koniec na dzisiaj? Nie, ja już chyba ziomuś nie. Podoba, to idę sobie na I górę. co, frajerze? Wjeżdżam. Jak się czujesz, frajerze? Powiedz mi, jakie to jest uczucie kamperskie? Ej. Ty frajerze, jakie to jest uczucie? Powiedz mi, znowu. Na górę sprzęt. Mam 3 części z Dead Eye, już. To ładnie. Kurde, balans. No. Bomba wroga! Kryć się! Ale widać już różnicę u was też, nie? Jak No, jak się ten napieprza już to. No. wytrzymałość jest u was też duża już, nie? no. Już nawet macie lepsze niż ją. No już mam 6000 na medyku, tak że chodzi o wytrzymałość. No. To Ale kurwa, miałem? to grubo. 6000 miałem, a ile miałem wtedy? 1500, pamiętacie? A na broni palnej ile masz? A nie wiem, bo grę włączyłem. No to A mam ile 7. na medyku? 3000? No. To kurwa lepiej ode mnie, mam 5000 i 7000 na pistolet. No ale to co, to wcześniej każdy miał tam po 3000, po 4 i padałem kurwa na mapę, a miałem wtedy 4000. Wsparcia jest No, a teraz jest ruda. Twarda ruda. Nie no, bez kitu. Ja tyle już mam tych, że muszę w końcu sobie porządek porobić. Mhm, od cholery tych zielonych mam teraz. Też. Co macie zielone? Nie rozumiem. Zauważono jednostkę Idemy. zwiadowców wroga! Co? Zielone jaranie. Itemy. Zwiadowcy są w powietrzu! Mamy widok z góry! Nacierają No jak od teraz już dziobu! to jest item. Mostek! Czekaj, nie? Jebnie pedał. Zginiesz marnie, ty gnoju. Ty kamperze obesrany. Ty szmato. Kocham się na Ścier... Ja ciebie też ścierwo kocham. jedno. Kocham cię na. Ej, nie, Wiecie? O północy miała wystartować tego na komputerniku Black Friday, kurwa jutro na niedzielę. Ty szmato. Zabójstwo potwierdzone! I Jebańc. co? Zapraszamy, trwa aktualizacja oferty. Tak, aktualizacja. Byście kurwa widzieli, Kurwa ma. Nika. Wycofać się! Aha, mam śpiewać, bo przegrywam, masz rację. Co tu zaśpiewać? Filmowy gracz udowej. Udowej jakieś te, co umia znać, co mogę znać. Ej, to chyba jo jest. Zatworzyło się. Obejrzyj. To nie ma... Ja, to jest jo! Ja był na głównej. Gdzie? Pornolu? Słuchaj, jak ja by był w pornolu, to byś mnie dobrze znał. I no takich, rozumiesz, dużych rozmiarów nie bierą, bo to już jest kalectwo podobno. Za dużo kosztuje ubezpieczenie. kurwa. No, Także hopie, ja by się połamał 3 razy. Murzyn się łomie 2 razy. Gramy dzisiaj do rana. Młodszy podchorąży wybił mi na monitorze. Będę śpiewał do rana. Taką misję przyjmuję. Tomek się nie śmieje, bo to nie ma śmieszne. Ciszę.
No wcale. Tomek Wcale śpi nie. już, kurwa. Nie filmowy graczu. Drugiego Nanka takiego jak ja nie ma. 21 lipca 1991. Takiego drugiego jak ja nie znajdziesz. Dziękuję, dziękuję. No, nie znajdziesz. Dobry jesteś, ale... Najlepsze danie blondynki? Nie wiem. Zupa chińsko. Jankes. Nie wiem, dowej. To jest najlepsze danie blondynki. Pani blondi. Kupić uchinki. Kupić uchinki? Danie dupy. Zabójstwo potwierdzone. Szybkie danie dupy. No to słyszałem, jak dwie koleżanki. Jakie dzisiaj danie wymyślić? Najszybsze danie dupy. I tylko moja kochanie. Ale słuchaj, ja mam dowcip o blondynkach. Blondynka i brunetka chcą się zabić i wyskakują z wieżowca, nie? No i chuj, nie? Ratownicy znudli brunetka, nie? Pytają się tej brunetki, ty, z tobą skakała blondynka? No ja. Jaka je blondynka? A, zaś się pewno straciła. Ha, ha, ha. Więc już coś wam tak przerwę. Właśnie udostępnili demo nowego Wolfensteina. A? Ta? Jest? Tak. Na sklepie? Demo jest. Jest, Kurwa, jest demo ściema, wycinek dobra. gry. No. No, Gdzie oni się podzieli? Powiedz mi, gdzie oni są? A czego nie zabijam ich? O tak, Zabójstwo czego potwierdzone. nie szczelam Łamiemy ich opór. ich? Powiedz mi, Zgrywamy powiedz, tę walkę. powiedz Przyłóż się. czemu nie ma czekoladowego Tylko dżemu? musisz, tylko boś musisz go wejść tego zeżar. Wolfensteina 2 The New Colossus i masz tam bezpłatne demo. O ty świnio. Ej, wejdźcie na koda, pomóżcie mi panowie, nie być się świnie. Kurwa, ja idę Nie spać. pierdol, Janusz. przestań, spać będziesz. Trumnie się wyśpisz. Nie, żeby ci źle życzył, nie? To chuj. No i dost. Naprawdę super miło, że... Tomek na pewno wpadnie. Na Gdzie? kodzika. Jakoda. Chodźcie panowie na koda, bo jest Mamy ich. ten. Dodawają podwójne Słyszycie? DP. Słyszałeś, Nanek? Nadchodzi darmowa zimowa mapa do koda. Jak pięknie, jak radośnie. Moje, 8 grudnia. jaki oje dumny z tego niemiłosiernie. Jak ja jutro będę w pracy dupił Zabójstwo potwierdzone. ten modlitwy, to koniec ze mną. Żłobię. Opie, Poczekajcie. Jeszcze czytam. O, ty świnio. FIFA 18 została zniszczona przez EA Sports. Fani proszą o reakcję i podpisują ankietę. No. O kurwa, ale EA Co? ma teraz Zwiadowca taki jest hejt. w powietrzu. No, filmowy graczu, tak zwykle, grom są i żyja są. Nie, to nie słyszałem, Monanek, coś jeszcze raz powiedz. Co? Mówię, że EA ostatnim patchem spierdolił FIFA całkowicie. No. No i EA prosi... Ej, chłopcy, kurde, wiem z kim zagram. fani Z proszą Quickpolem o w koda. To se graj z Quickpolem. On chętnie ze mną zagrał. No na pewno wygrać. No ja wiem, Ej, mogę wam powiedzieć taką sytuację. nie wierzę ci. To było tak przed 12. Przed 12, nie? No. Szef do mnie przychodzi i wybiera mi dyktuje, jakby się mówił do 12. A do chwilę się obraca, nie? I podpisywasz Paweł Radia Maria? Nie, Nanka, kurwa. A tam akurat Kamil śpiewał na streamie. O kurwa. A to Kamil śpiewał. Ale Kaj, ty się w robocie nie? A Kamil, a za chwilę ktoś tam wyjeżdża. Byłeś ministrantem. O kuźwa. A ty coś był w robocie, ja teraz. Ja. Ja. Nie.
No, w robocie się udziela. Jajoje. Kaje moje koło, kajoje. Moje koło je w zakrystii. Ej, bez kitu, czekaj, bo ja się... Ej, cały, że już piszę od 20 minut komentarz do Lemiego i nie kurwa, Lanek mi tak pierdoli mózg, że nie Ej, potrafi się chuj. ruszyć bez kitu, nie? Kurwa mać, pójdźcie tu, bo nie ścina do chuja wapla. No, widzisz, jak ja mam napisać coś normalnego? Nie pisz nic normalnego, pisz coś zajebane, Nanek, a właśnie, a pamiętasz jak było na początku? Chłopcy, Cicho, bo uważajcie. chłopa. Nie, Trochę nie kultury, nie przypominajcie. przeklinaj. No, Teraz do ty, Edisona, a no, do Edisona mówił, ty, weź tam być Co troszkę ty może powiedziałeś? opanował tego Gąska. Ja no go... Pierdolę! Teraz mówi, ja to No pierdolę! to pierdola, najwyżej mam jeszcze drugie konto. Nanek oporny, bez coś tam pozorny. Pakiet wsparcia zniszczony. Jeb mnie kurwa w plecy. Jebał to pies i jebała cała wieś. Jebał cię też i jebałem cię też. Wrogi zwiadowca jest w Zaraz jakąś powietrzu. kolację zrobić. Zabójstwo potwierdzone. Nanek, za dużo internetu. Tak. I ten, jak się ona nazywa? O! Albo za mało. Kurwa zabił. Obesrany Samolot chuj. kontrwywiadu wroga. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Pakiet wsparcia zniszczony. Kapal. Brońcie sobie zrzutu. Nanek, a tam mały dzieci ale cię zabiłem. Zabójstwo potwierdzone. Dobrze ci, gnoju. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich uzupełnienia. Nanek, ty wiesz, że ja to wrzucę nagranie, jak tam śpiewasz. Spoko, spoko. Ja chcę, rozumiesz, kilka stron tej okładki. Oj, zabiłem cię, jak mi jest przykro. I paczka spadła. Płacz. Ej, od niego paczka spadła i ja se nią otwarłem. Ale mi cię szkoda. Ale mi cię szkoda, ty pederasto, ty. Ale się dałeś wyjebać. Bez mydła. Kurwa, Nanek. Weź go pokaż, ty się musicie zobaczyć, jak ty wyglądasz, kurwa. To jak na po live. 4 piwach. A czy wypiłek? Przysiadłeś przy żubrze? Oj, Nie, Boroczku, znowu cię dostałem. Pamiętaj, kochany przyjacielu, nie kampimy, bo kto kampi szybko ginie. Zabójstwo potwierdzone. Przepraszam, dalej będzie kampił i będzie leżał w tym samym miejscu, a ty będziesz zdychał. Nieprawda. O, patrzcie, zauważyłem gołębie. Pyk. Nieśmiertelne gołębie. Kamila, ty nie grasz tego w koda. Kurde, powiem szczerze, ja dzisiaj w ogóle gram... Miałem z chłopakami pograć, jak Nanek zaczął Zabójstwo opowiadać, zanegowane. to ja stwierdziłem, kurwa, po co ja w ogóle gram, jak ja nawet nie chcę mi się grać. No. I tak tu biegam za tym, jak debil za Takie nim, nie? ciężkie życie Odiszona. On chce grać, lecz nie może. Kampa. O ty gnoju, patrz, zajebał mnie. Śpiewam, a zajebał mnie. Porażka, dlaczego? Straciliśmy Mamy paru ban. dobrych ludzi. Wyciągnijcie wnioski z Możliwe. tej porażki. Big ban. Jeden na otwartym terenie. Kurwa, odbij ci go. Co ci się dzieje? O kurwa. Dusi się. Się dusi. Się dusi. Ej, Dusi To się też. przez te Żadnej. Puść to. śpiewy. Ale patrz, tak ci powiem, że dzisiaj nie widać, żebyś miał te oczy umalowane. bo się umyłem, Kamilu kochany. Czym się był Dzisiaj makijaż? dostałem mydło i pastę BHP. Pasta To BHP wyłącz. do wszystkich. Tym piachem po Tak, oczach. a co ty myślisz? Jest jedyny na całej grubie, co się pastą BHP gęba myje. Jedyny na całej grubie. Nie ma twardszego chuja niż ja.
I w tym momencie To była przez ta moje 100 piękne twarzy, teksty i chuj. śpiewanie mam 8 oglądających. Rekord było 14 i poszłem spać. Myślałem, że bana, kurwa. Chyba, ale też nie wiem. Ja przypuszczam, że jak będzie 52 osoby oglądające w danym momencie, to dostanę bana No. przez YouTube. Ludzie, zapraszajcie znajomych. Nie Nie mam znajomych. odwołujcie się. Nie mam Chyba, że nie znajomych. macie znajomych. Wiedział, Nie okazało mam się, że znajomych. To zaproś psa. Helde Kamil, ja ci nie pomogę. Twoja dusza jest grzeszona. Namówiłeś Nanka na Fortnite'a, a teraz chuju z nim nie grasz. Patrz jak go to boli, odkąd skryp się zaczął. Kurwa, odkąd Farmland poszedł te chłopy do dzisiaj, Nanek. Kurwa, ale to tak, Nanek, zagrasz BF-a? Tak, zagram w tylko kampanię Fortnite'a. No i tak to będzie. Aż w końcu zakończymy tego Fortnite'a i... Ale coraz lepiej. Koniec. Filmowy gracz. Koniec gorzkich żalów. Teraz Fortu! Zauważono wroga! Arim cim cam cam. Co się kampisz, gnoju szpetny? Zabójstwo Mama cię potwierdzone. nie uszyła? Są przy punkcie kontrolnym! Zabójstwo Kurwa mać, tego nie umiałem ubić. Feuer auf mich! Niech się roztąpią wieczne drzwi. Jak ganiała głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz, to je Nanek tąd. Wow. Płacz. Ganiała głos, usłyszałem ją, Nanka płacz, tak to Cień. narasta jutro. Widziałem, Nanka, cień. Sądowy Bóg rozkaże ci drogę. Ajajajaj. Jeb mnie granatem. Kilińska, nie? O Boże. To była Kilińska teraz. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Jak mi kurwa. Nanek gra, a punkty lecą same. Zabójstwo potwierdzone! Ci jaja. Coś ty ćpał. Nimi! Naciskajcie dalej! Siwy. Chodź kocik, chodź tu, chodź. Jeb mnie w plecy. O ty świnio. Że pozmieniałem teraz mam 7000 kurwa tego. Ej, gracie w tego koda, świnie. Nie mam koda. Psy koda. Jaki kurwa świnie. Ten kod jest tak... Chujowy, Kurde, że taki Quickpull w zachęcowy, niego nie że gra, aż- bo nie potrafi strzelać, nie potrafi grać. Ale Jedyne wydaje co mi się, że troszkę umie za krótko. to Za wymiatać małe te mapy. BF-a. Taka ta historia prawdziwa, Nanek wygrywa w BF-a. Cię spotkał na Black Opsie. Ja wiem, ja. Piasek. Godaj mi jeszcze, No wiesz. ja to lubię słuchać. To byś mu jaja wytermosił, no. Ja wiem o tym. No nek. Tak. No. O ty świnio szpek. Okej, chłopaki, ja spadam. Gdzie Nie wiem, te Tomek? jakieś Gdzie ty mapy no, idziesz? są strasznie słabe w tym Black Opsie. W kodzie. Nanek, ile ty wypiłeś? Budzi, Ej, budzicie jutro? Przecież To? Tomek, filmowy gracz się mnie pytał, ile ja wypił. Nic. Nic. 4 paki chyba. Ty kurwa na czym taki No. biedny jesteś? Ja rozumiesz, po piwie dostaję dopiero Nie do turbo. wytrzymania. Mamy przewagę taktyczną!
Turbo. Chyba 400 megahertz, kurwa, na pół. Ty debilu głupi, nie wolno kampić. Za kampienie jest głupi wpierdol. La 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 la, ale dostałeś pierdol. To weź mnie zadzwoń jutro o 9, tak przy 9. Zadzwonia do ciebie, nie ma problemu. Znamy, żeby robić takie, wiesz, streamy, jakby takie... O 9? No nie no, przed 9. Tomek, ja do ciebie zadzwonię. Ty, Przegrywamy tę walkę. O 7. No, Kurczę. dobra. Nie no to dzwoń, jak odbiorę to będzie cud. Masz nobanie Nobla. To ja jutro będę po 22, tak. Dobra, Kamil. Jak coś to możemy na tym napisać. Jemnie, Dobra, Ja tak dzisiaj. Dobra, Odison, to dzięki. No, dzięki za mnie. Lepsze. No. Ej, pochodźcie na koda, nie byście siwy? świnie. Nawet nie mogę, naprawdę, ja już tam. Ja już jestem tak na cyckach, że już nie daję rady. Ty. Sylwia, do góry tam do sypialni. Nie. Jemnie, ale udało się. Udało się, kuźwa, udało się. Zabiłem gnoja, w plecy nie umiałem strzelić. Ariel, trzymaj się też, nie? Jankes dołączył. Siema. Siema Jankes, gramy w koda. Siema. Może ty popuścisz. Bo Quickpull stwierdził, że to jest gra do dupy. Popuścisz. Wsparcia zniszczone. To jest gra dla To ciebie. na chłopaki. Narka do Siema, cześć, trzymaj się tam. Na razie. Pa. Zabójstwo potwierdzone. Cześć, cześć. Cześć. Danek, Borenanek. Jankę popuścisz? Zabójstwo potwierdzone. Popuść, pójdź grać. Ej, zdarza mi się. Daj się namówić. Ja chcę wygrać w końcu. Jeb mnie w plecy, jak ja tego nienawidzę. 9 osób mnie ogląda. Pozdrawiam te 9 osób, co mnie ogląda. Śpiewaj, będzie jeszcze więcej. Wyście chyba panowie zwariowali. Ja wypił 4-paka, wy mnie oglądacie. Wrogi zwiadowca jest. Tomek, zaproś. Borenanek, no. I teraz grom. On wleź. Macie w dupie. Dobra, ja spierdalam. Na ropa. Ciulu na ropa. Do jutra. Kaj ty idziesz, siedź. Nie rób bozna. Nie no, uciekam. Jest to idę. nie Do rób jutra. się, Trzymajcie nie rób się głupi. Ej, Kamil, grasz rano? Rano nie wiem, zobaczę, Gromy- bo jeszcze... Rano to śpi. Ej, gromy rano w koda, Dobra, pójdźcie za to gromy, albo w BFA. A właśnie, ej, panowie, słuchajcie. 4 grudnia, w godzinie bliżej nieznanej, to będzie wszystko u pana Banboya, robi barburkowy stream, także was wszystkich zapraszam do oglądania czy do grania. Pamiętajcie, flaszka na stole. Właśnie o co w tym streamie chodzi? No po prostu, Danek będzie nago tańczył. tak. I ogólnie wszyscy ryle będą grać. Ostrzał A to możliwy. może ja do pracy idę. No to się musisz zwolnić. Zabójstwo potwierdzone. Urlop na Tak żądanie. jest. Okej. Mam jeszcze, to mogę No wziąć. to bierę od razu. Nie, jeszcze mam 3 dni chyba na żądanie. Ja po tych wakacjach... Kurwa, jak ja tego nienawidzę. Skurwysyny w plecy się nie szylą. Niech wam się baba z cyganami puści, a matka na was zażygo. 4 grudnia, a to może... A jakby coś tam było, jakieś wydarzenie, może bym nawet coś wziął. Musisz przyjść, opie. 4 grudnia, rozumiesz? Barburka. Zajebałem chuja, drugiego nie. A co to jest? Jest to jakieś wynagrodzenie, Ja, czy co? prawdziwe górnicy mają, ja pracuję pod firmą i nie mam. Ja też pójdę do szefa, powiem, że... Ale musisz dupać na dole, rozumiesz? A co jest jeszcze daily quest? Dwóch zeżarłem, ha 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 ha. nie dostają. Ciego zeżarłem, jakie to jest Ej, piękne. Danek! Tylko ci Piątego wdupiłem Zabójstwo potwierdzone. i kurwa wygraliśmy. To zwycięstwo zostanie Ej, zapamiętane. Danek! To ci dostają, co tylko pracują na Ja, dole. to jest barburka. To wszystkich górników. Rano się idzie do kościoła, pożykać za bezpieczne szychty, a potem rozumiesz w karczycho.
Aha, wpadnik. Tak myślałem. Co tam quick pull? A nic. Tomek, No jak nic. kurde. Nie ma czasu na granie, w ogóle nie mam. Spoko, trzymaj się. No wyśla ci, jak nie zapomnę, to ci wyśla te zaproszenie. Jutro odcineczek, pamiętajcie panowie. Jutro nowy odcineczek. A jak wam się podobał ten, miniaturki moje? Oczywiście żaden nie oglądał mnie. Bamboy ma lepsze. No to idź sobie do Banboya. Co do banboja, Ale musisz nową serię zrobić. Jaką? Naprawy samochodu z O zamkiem. kurwa, to żadne auto by dobre nie wyjechało. Tam by w ogóle żadne nie wjechało. Wszystkie by wjechały. Co ty myślisz, że jest jakiś gorszy? Tarap, tap, tap, tap. Coś w tym stylu. No, ja cię też lubię. Twoje pady. Ej, oj, w Polsce się otrzep. Nie mogę, bo się przykleiły. Puszczaj. Jak ten konkurs i jak te pady. Nic nie słychać na razie. No co, generalnie no to już gram w innej ekipie. Grasz w innej ekipie? Tak. Aha. Zabijaj No wrogów, i zbieraj doszliśmy nieśmiertelnych. do wniosku, że konkurs i tak będzie. Aha. No to jest A czemu grasz w innej ekipie, a nie w ekipie Zryw? Dlaczego mi to zrobiłeś? Ja w ogóle nie mam czasu. Nie wiem. Bo wolę w 6.7.9.1 grać. Aha. Ale wiesz o jednej rzeczy, nie? Wiesz o jednej rzeczy, Nie wiem. że jak zobaczysz ekipa Zryw, to nie możesz do nich strzelać? No nie możesz. No wiem, tak mam pady ustawione. Nie, że masz pady odstawione, ale to jest lojalność. Ruch w okopie! Zauważono samolot kontrwywiadu wroga. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nigdy nie Zabójstwo To nie ma Quickball, dlaczego to mi zrobiłeś? Powiedz mi. Dlaczego ty odeszłeś? Czym? Division? 30 i 256. A tak. Zabójstwo potwierdzone. O, sam tego nie przejdę. Bam. Zabójstwo potwierdzone. Zauważono wrogi pakiet No, wsparcia. Quickball, Zablokuj powiedz mi no, uzupełnienie dlaczego wroga. odeszłeś z Rywu? Ale lepiej myśl, taki konkurs można zrobić. Co? Gdzieś 3x3. Ale czemu to mi Nie, zrobiłeś? właśnie, a może taki ten konkurs cicho mamy. Teraz chciałem coś powiedzieć. Lepiej tego nie mów. Ten konkurs Wrogi na zwiadowca jest w powietrzu. byśmy zrobili taką grę, nie? I ten, kto by miał najwięcej wyróżnień, to by wygrał. Ej, Quickball, podobno wrócisz jak przyjdzie PS5. Kurwa. Jest to prawda? Ej, Słucham cię, ej. ej, Co ty myślisz? Quickball. Jakby można ten konkurs na tego spadła zrobić, bo już... A czyli konkurs zrobić, a nie wiadomo, no, co trzeba zrobić, żeby go wygrać, tak? Że rozumiem? Członkiem ekipy Zryw być Jest w powietrzu. przede wszystkim. Nie opuszczać, rozumiesz, strumyków u Petera przede wszystkim. Zauważono Nie wrogi pakiet opuszczać wsparcia. budowy. Tak. Nie być pałą. Wytrzymać unanka do końca strumyka. Tak, poniekąd. No dobra. Zauważono wrogi Ty, pakiet a faktycznie wiesz, czemu to widzę, bo ten dostał go na początek? Wrogi zwiadowca jest w Pierwszą powietrzu. godzinę. Tylko przez pierwszą godzinę, nie powiedzmy, bo odpadnie, ale... Ale Quickball, powiedz szczerze, dlaczego grosz nie u innych? Wróg zmiotacza Co, mnie nie broni na polu lubisz? bitwy. W ciąży jest. W ciąży. Nie no, pytam się ciebie poważnie, dlaczego ze mną nie chcesz grać?
Tylko przeciwko mnie. Ej, jeszcze nie grałem przecież. No ale już niby pod inną tą i co? Anek. To nie jest nanek. To jest bardzo ważna rzecz. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Pierdzielisz takie głupoty, że słuchać mi się ciebie nie chce. Co? To jest do mnie bardzo, rozumiesz, ważna sprawa. Myśl, jak, jaki konkurs zrobić na mnie. Jaki konkurs? Jak namówić Kikpola, żeby wrócił? A to by było dobre, ale chociaż nie. Co nie? Dlaczego? Ja myślałem nad takim czymś, żeby zrobić na przykład w dany weekend. Byśmy grali tam kilkanaście to Ale ty z nami nie pograsz, bo jesteś w obcej drużynie. No tak. Bo ja nie mogę mieć, bo ja nie mogę mieć zrywu, bo jakbym miał ze zrywu najwięcej wyróżnień w ogóle, to ja bym pada wygrał, nie? No ale ty się nie liczysz, bo... No to ja nie mogę grać, nie? No ale ogólnie nie możesz grać, bo to jest, wiesz... Ty się nie liczysz, ty jest jak Peter. Ej, właśnie, Edition, co ty myślisz zrobić coś takiego? Że kto miał najwięcej wyróżnień, to by wiesz, ze zrywu, nie? No to sorry, no pójdę na medyka i mam na więcej wyróżnień, bo A to cały ja czas pójdę praktycznie. sobie na wsparcie w takim razie. To kto wygra wtedy tego pata? No, po pół? A no właśnie, nie wiem. Nie, to A ja wam wiesz, powiem tak, mi się zdupił pad i ja go wygram. Ale to jest nie głupie, no bo patrz. Musisz mieć na przykład 10 tych wyróżnień, nie? No. A to nie jest takie łatwe 10 razy, wiesz. Medykiem? Ja? Ale no to wiesz, to jak się dowiedzą, to mogą być lepsi medycy. To jest osiągalne, nie? No. To nie jest, że nie jest osiągalne. Polish Game. Powiedz mi, gościu, Ty, dałeś tej Nie, subskrypcji? wiesz co, nie o to chodzi. To bez nie wyróżnień, tylko najwięcej, nie wiem, przejętych bądź obronionych flag, Nie. nie? Ja kilku rund. proponuję uczciwe losowanie. A mi się pad zepsuł, także Ej. bardzo uczciwe to będzie. Czekaj. Ale wiesz, że z tymi wyróżnieniami to nie bardzo, nie? Tylko to losowanie go. Tak, głosowanie najlepiej, żeby ze zrywu tylko. No. I tylko rozumiesz niki, co się zaczynają na N. To nie lepiej zrobić jakiś wierszyk dla Petera i Ja. niech go losuje? Na górze róże, na dole fiołki, a Lemi rozpierdala jak dwa aniołki. No i już wygrałem. Czemu ty też mnie, córko grabarza? I wspominasz, jak twój ojciec sypał ziemię na mój grób. Czemu ty dręczysz mnie? Kurwa, zajebali mnie. Dałysz. Quickball, pójdź pograć w koda. Ej, pójdźcie zagrać w koda. Jak mi kupisz? Przecież Quickpull gada z telefonu, bo konsolę sprzedał. Co ty na wiesz? Właśnie. Ej, to będzie dobra akcja. Agile pisze, że ten się zgadza, że jak oni wygraje więcej razy, to zostaje u nich w 6-1-9-1. Ale jak wy wygracie, to przychodzę do Wrogi was. zwiadowca jest w powietrzu. Ale będzie jasna. Wiesz co ci powiem szczerze? No, Tak bez obrazy. no. No. To jest tak zwany lokalny albo mini... Kurwa, jak to powiedzieć? O, ty cwaniaczku, no ale widziałem jak to streamy dwóch załatwiłeś. No i co? Co O, ty ty myślisz, że grać nie umie? Zauważono jednostkę. A teraz trzeciego załatwił, jak i co? Wrogie myśliwce. Kryć się. A nie, zabiję cię zaraz. Zauważono ty wrogi myślisz, pakiet że wsparcia. grać nie umie? Samolot zwiadowca jest w powietrzu. Tylko jakbyśmy grali ostatnio, to na nich i na ekipę Bandboya to w dupę dostawali. No, a także tak to na Quickball, marginesie. uważaj. Kim się zadajesz, takim się stajesz. Czym słabsza drużyna, tym słabszym się stajesz. Idź ty ciulu, a nie kamp.
Co dziś mówisz, że słabsi są od nas? No ale dostali w dupę od nas ostatnio. Jak ostatnio kiedy? No jak graliśmy na nich i na ekipę z Banboya. No to było 3-1. Słyszysz? Quick Paul, No ale filmowy gracz ci mówi wracaj jak najszybciej, bo od takiej ekipy się nie odchodzi. No ale filmowy graczu, co ja ci mogę powiedzieć? Jego decyzja, jego sprawa. Czuł się słaby w ekipie. No, wszyscy będziecie jest kilka takich osób, co o wiele lepiej gra niż u nas, no, nawet tam bez komunikacji. Ja, Też, jasne. nie? Napierdzielają jak taki Mario. Mhm, Bros. jasne. Gody mi więcej. Zabójstwo potwierdzone. Też nie opie Quick Paul głupoty gadać. Bo... Ale fajny był taki pojedynek. ja. To właśnie, patrz, jak mówi, że są gorsi, a że lepsi, to fajny. Mhm. Tylko, że to musiałoby być w ogóle 30, bo potem to było kiepsko. To by się Ale zabrali. to na dominacji. Na dominacji. To nawet Nie mnie ty świnio szpetno. To nie źle lepiej. Właśnie coś takiego ja będę chciał zrobić, nie? Wygracie więcej razy, wracam do zryw. Nie. Ale wiesz co, łaski bez. Sorry, bez obrazy, ale łaski bez. Drogi zwiadowca jest w powietrzu. No jak ciebie się nie pyta. Ale nie musisz się mnie pytać, że to jest moja opinia prywatna i ja ci powiem tak szczerze, nie? Łaski bez. Albo jesteś z nami na zawsze, albo nie. Twoja opinia mnie nie interesuje. Dziękuję bardzo. Nie kupię od ciebie pada. Nie ma za co, ja ci nie zrobię. Spoko, jesteśmy kwita. Widzisz jak się umiemy dogadać, tak tylko w ekipie zryw. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj zupełnie. No. Nic po łatwo. No. Nie, Kickpool, nie być świnia. Chodź do ekipy zryw. Nie rób się pałą. Zabójstwo potwierdzone. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Wrogi zwiadowca Nie, jest w powietrzu. gramy w Jeb mnie w dominację. plecy. Jaką dominację lepiej podbój, co ty? Kurwa, jego mać. Albo przełamanie możemy zagrać. Gdzie podbój, później będę z serwera siedział pół godziny, usuwał graczy. Czemu ty, Quickpol, mnie dręczysz ciągle? Wracaj chuju do zrywu i to tariti tam. Przewrócony filar! Ach! To filmowy graczu. Wymień tego Xboxa One X na Pro, będziesz miał 4K, poczekaj na PS5. Zauważono jednostkę kontrwywiadowczą. Ostrzał moździerzowy. Wycofać się. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Kurde bele, kartofele. Będzie niezła akcja. O wy kurwy szpetne. Jak wygracie, to jeszcze Dankowi pada przerobi. Dobra. To tak zrobię, żeby my wygrali. No już to idzie. Kurwa mać. Wycofać się. Przygotować się do ataku. To mi nie wierzysz? No nie. O ile zakład? O stuwa? O flaszka? No mówię, ja ci stawiam przerobienie pada, nie? Kiedy? No. Kiedy? No jak wygracie. Ale kiedy? Jutro, pojutrze. Nie wiem kiedy to będzie. Peter gro po naszej stronie, okej? No Peter po Dobra. waszej, ale ja po przeciwnej. Dobra. I taka opcja, że jak wygromy, No. to przepraszasz zryw. Więcej razy, tak? Dobra, 3-4. Nie ma problemu. Idziesz na to. Na live'ie. Mhm. No to spoko. Ale jeśli mój team wygra, To idź kaj chcesz. to stawiasz mi flachę i ją wysyłasz. Pocztą. Nie ma problemu. Co pijesz? Idealnie zapakowaną. Nie ma 0,7. problemu. Co pijesz? Może być stok,
Finlandia czysta, wyspra. Finlandia, nie ma problemu. 07. Czysta klasik, 07. Nie ma problemu. tak. Ja sam ekipa zabiera i... Otworzę na dziureczku. No nie ma problemu. Się chłopcy sam zgodają i najwięcej zgonów będzie miał Quickpol. Audition słyszał jakby co. Jasne, Że był świadek. nie ma problemu. Jeszcze trzeba z Peterem zagadać i nie ma problemu. Filip by się Nie przydał. ma problemu. Dobra, zaraz wracam. To już mój wygrany. Będę jaja. Mamy ruch na górze. Audition powiem ci, że ten nagle na Black Friday i takie badziewie jest. No nic nie ma. A daj spokój. Faktycznie. Kurde, na tym PSP ja myślałem, że wszystkie gry pójdą w dół. A tu tylko takie, kurde, się grało w nim. Ja pierdolę. Kurde, nie będę pamiętał. Kurwa, zmienia jak się BF gra. Świat szuka celu. Halo, A halo. Jankes jeszcze jest z 3 nami. tygodnie nie grałem. Kto? Jankes. Pan Jankel wyszedł. Wyszedł już, poszedł już. Już poszedł. Oj, oj, oj. Ale Morricone! Ruch przy dziale przeciwlotniczym! Nanek, przerabiam ci tego pada, ale ty będziesz musiał mi go wysłać. Jebnie w plecy, ty chuj już petnie. Ale ja i tak mam bateria do wymiany, te joye do wymiany, także... No to ja ci tam wymieniam. A to ja by wolał, żebyś ty kupił nowego. O. Aha, i wracasz na... A ci tak wymienię, że będzie jak nowy. I wracasz na czat. Oczywiście, nie? Zabójstwo zanegowane. Okej. Okej. Potrzebujemy A obejrzyj. Po obejrzyj, jaki pewny wygranej. Okej. Co ty myślisz, że oni są tacy dobrzy? Nie, ja widziałem jak grają na dominacji, no to tam... Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. W ekipie też wiem jak każdy gra. Mhm. Schmeiß eine Granate! Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Perfekter Schuss! Ich brauche mehr Munition! Zabójstwo zanegowane. Kurwa, na Czech to nie do rady. Kuźwa, pały szpetne. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się! Nadlatują wrogie myśliwce. Kryć się! No, filmowy gracz, masz rację. Ale to jest wszystko Tak jest. do odrobienia. Tak jest. Quickpull, serio? Serio tak żeś zrobił? Zdegradowałeś się? Poszłeś do cudzych. Co? No będzie grany Nanek. Ale Zabójstwo czemu to zanegowane. zrobiłeś? Zabójstwo potwierdzone. Zaraz wpadnę. A, mi się wydaje, to jest tak z Xboxem. Chuja poleciałeś. Ty. Zabójstwo zanegowane.
Xbox jeszcze nie przyszedł. Mhm. No zresztą ja się tam nie przejmuję. Jebnie. Kierownictwo też. Yo, Ginter! Welcome to my channel na Twitchu. Nie wiem, dobrze chyba mu po angielsku padł, nie? Uff. Bo mi napisał ej, man! Hello man. A ja mu napisał welcome, znaczy ja mu padł welcome. Nice to meet you, man. Who's pop? O co chodzi? Co? up. Nie wiem o co chodzi. What's up? What's up? Oczy zielone. Everything is alright. Oszalałem. I'm very happy because I do know for beer. Happy. Daj, quick pull. The quick pull is in my Kick his stream. riff. What's up on you? Jebnie pedał, szpetnie zajebał. Słuchaj, bo mego domek Inter po polsku, także musisz się nauczyć. Co wygracie w ogóle? Kurwa, gromy w koda. PF-a. A ja w koda. Zwiadowca jest. Ty, Pało, w PF-a grosz? No. Ej, Nanek, idziemy na Nie, befa. gromy w koda, bo zapłaciłem za to wielkie pieniądze. Tak, we Fortnite'a. Ja ci mówię, że ja ci mówię i ja cię obiecuję, że ty za Battlefielda zapłaciłeś jednak większe. Wrogie myśliwce, kryć się! W sumie No i teraz O. Nanek powiedz coś. O, widzę. Nanek, prawda czy nie, że za Battlefielda zapłaciłeś więcej niż za koda? No i co? Bo jest lepszy. Ale co to ma wspólnego? To ma, proszę ciebie, bardzo dużo wspólnego. Ale słuchaj, jakby ci powiedzieć, że za życie, za ojczyznę jestem zawsze zryw. Ty, Nanek, za premium jesteś. No. I co? O ty świnie, szpetna. When you came and you changed my world, Laperian girl. Edition, gdzie ty grasz w ogóle? Daleko. Daleko od ciebie, bo zdegradowałeś. kurde. Nie, Audition. Ty jesteś solidarny. Co? Nie Z bluzgaj. ekipą zryw. No ja. Wbijaj na Nie BF. idę na BF-a grą w koda. Wbijaj. Yeah. Ten kod to jest takie... Kurwa zajebał mnie. A za chwilę się wkurwia, pójdę w Black Opsa pograć. I co? Wtedy mi nikt nie zrobi. No. Ja tak samo ostatnio zrobiłem, bo graliśmy z Wiktorem, mówię, kuźwa kiebadzie, poszedłem na Black Opsa, nagle 50 do 4. Nie wierzę ci. Kurwasz. Porażka. Nie. Wycofać się! Ja Przygotować cię się do kręcę. ataku! 3 people and Twitch. Welcome. Very much. My English not for good. To the jungle. My English not for good. I'm sorry. Oj, Nanek. Jaki piękny skin dostałem do tego, Fedorowy. I'm from Poland and Jumpreza. And- Every people from Poland. Jumpreza, kurwa. Jumpreza. Everybody klaszczą w ręce, Everybody nie? claps. Tak. O. Kleszczą. Czy ostatni mecz sprawił ci frajdy? Zwracamy się do ciebie z Nie. pytaniem dotyczącym jakości gry. Twoja odpowiedź jest dla nas bardzo ważna. Oczywiście. Zostanie wykorzystana do usprawnienia rozgrywki dla Nanek, ty będziesz na reklamie Call of Duty, nie? Call of Duty your
Prezes, big boy, fuck you, down, cause I don't be number one in tabela and I Ja say pierdolę, no. tabela, kurwa. Tabela. Ja w Polsce ja gadam po polsku, a dokładnie Hanys i gadam po śląsku. I wam w oko. O, ktoś ma już 3. prestiż. No, cię grają, a nie. Brakło. Słuchajcie, macie Diablo 3, bo ja nie mam. A cię Ginter pyta, czy... Na kompa. Filmowy graczu, tut mi light. Przez twoje oczy Mają... zielone. A ten... Przez twe oczy zielone, zielone. Odjebało mi. Zabójstwo potwierdzone. Zbierz nieśmiertelniki, by zdobyć Stać punkt. zielony, rzeczywiście. Kurde. W dupie się przewraca. Dodaj mi jeszcze. Oho. Kontrolują pokój sygnałowy! Ciul mnie zabili na miejscu. Kici bary zeżar. Filmowy graczu. Co tygodnia. Co ty gadasz? Kolegi sympatyczni. Kurwa ty jebańcu z tym kurwa ciustwem. Ban. Niech ci się baba z cyganami puści. Matka obesro na łeb. Ty świnio szpetno, rozumiesz? Zabójstwo potwierdzone. Para pa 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 pa. Dobra, jestem. Potrzebujemy wsparcia! To widzę, że nie Grocz ma. szkoda? Okej. Battlefield. To cię nie ma. Jesteś nieistotny. No, jeb mnie zaś pedał jebany. Kurwa chuju szpetny. Jebie. Amen, uspokój się. Nie mogę. A ty go. Jeb mnie w plecy. Amek. Ostatni mecz. Ida, bo hopie. Targą konsola, monitor. Amek. O, A, co? dobra. No Quick Wolf, powiedz, co? Wytargam konsolę, monitor. Co ci się dzieje? Powiedz. Dobra, Krzysztofem tu jakimś jesteśmy, okej. Koło żurawia! To założę ten Wróg skin nie nowy. może do niego dotrzeć! Quick Wolf, powiedz, co jest grane? O co chodzi? Zwiadowcą wroga. Quick Wolf, o co chodzi? Powiedz no. Wrogi bombowiec w powietrzu! Kryć się! Zabójstwo zanegowane. Zabójstwo potwierdzone. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Thanks. Nie no, nie, że go nie złapałem. Uważajmy, uważajmy. Zwiadowcy są w powietrzu! Mamy widok z góry! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Atakuje bomba wroga! Kryć się! Więcej te teczki. Kuźwa, ja wkładam na granic. 3 dni chyba. Na 3 tygodnie. Kurwa, jebańcu pierdolony! Skubany. Auj się ty szmato obesrano. Karabinek. Wrogi Kuźwa. pakiet wsparcia! Wróg Co nie tam może leży? do niego dotrzeć! Krzysiu, podniosę cię. A ja nie. Oj, 2. Kurde. Weź pierd... Pompa. Kliknął tego X-a, no Wróg nie nie no. może do niego dotrzeć! Really? I sam dostałem klika. Właśnie to nie jeden gra ten model A10. O kurwa.
Czekaj, Dasz radę? Kurde dam, ale mnie zabił. Ale Nadciąga smoka ostrzał puściłem. wroga! Kryć się! Nice. Bo wszyscy spieprzamy. Kurde! No tam. Chodźcie, żeby Wiem, ruszyć. wiem, z pompa jest. No, już nie zdążyłem odwrócić. Kurde, to się... Kurwa, jego mać. Dokładnie. Jebany. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Jeden ciapczak mnie zmienił z teamu. No nie, no nie wierzę. Really? Płomieni, nie grupować Siema. się! To potwierdza- Kurde, i znowu mnie zdjął. Menda jedna. Każdego a ktoś mi tam- szkoda. Twój wybór, że przeszłeś do innej ekipy. Zabójstwo potwierdzone. Ale zeza. Ja pierdolę. Je mnie w plecy, ty gnoju w plecy. Je mnie, pedał. Amunicja i mana. Aha, wstawaj do roboty, Nanek. To nie moje, Kurde, Pickle do roboty idzie. nie moje. Ty, ja muszę do roboty wstawać. Fajnie było, ale się skończyło. No to fajnie, idźcie do roboty. Ale te X-y. No to już do roboty No. zaraz. Ten gość ma 11 do 1, ja pierdykam. Bęk. Kurde. Nie tak, quick pull. Nic, dziękuję za streama. Do jutra, trzymajcie się, cześć. A, też fajnie było, Pa, dzięki. pa.